Right. Gan fy mod wedi gorfod ysgrifennu lot o gachu er mwyn cael cyfweliadau ar gyfer swyddi cachu, clerc, gwerthu petrol, gyrru tacsi, athro, dyma'r unig curriculum vitae sy'n cyfri. Ei, gai fod Siôn Corn! Gai fod Siôn Corn! Gai fod Siôn Corn! Roedd y BBC yn chwilio am gynhyrchydd Elo Bobl peth amser nôl. Anfonais ffurflen gais gonest, dywedon nhw na. Dywedon nhw, na, ti ddim digon da. Ti rhy dda. Ei, gai fod Siôn Corn! Gai fod Siôn Corn! Gai fod Siôn Corn! Cael llond bol o fod yn Iesu Grist! Enw fi, DRE, dyn ôl yn y dre, nôl yn y lle. Y system sy'n achosi'r canser, nid ysmygu. Felly unrhyw un sy eisiau fy nghyflogi, dyma CV. Gai fod Siôn Corn! Gai fod Siôn Corn! Gai fod Siôn Corn! Gai fod Siôn Corn! Fy nghyfeiriad i, Dan Ofal, The Public Shelter yn Aberystwyth. Dwi'n cynnwys hwn i unrhyw berson caredig. Fy niddordebau ydy gwin ac ysmygu ac unrhyw fath o gyfathrebu. Felly, please, gai fod Siôn Corn, gai fod Siôn Corn, wedi cael digon o teimlo fel Iesu Grist ar y pyst. Os y sein cyntaf o gwallgofrwydd yw siarad gyda'ch hunan, yr ail yw gwrando ar bobl eraill, a'r trydydd yw ddim siarad â'ch hunan. Felly please. Gai fod Siôn Corn! Gai fod Siôn Corn! Gai fod Siôn Corn! Sean Connery, dim dim saith. Fy addysg y bachau oedd yn amhosib osgoi. Roedd fy mam-gu yn well athrawes na un o'r diawled a'r sialc. Roedd hi arfer fy meddwi ar sherry bob bore ers ro'n i'n saith, felly please! Ga i fod Siôn Corn bob bore dydd Sul? Pob dydd fel dydd Sul. Station, 100 y mil. Wel, rwy wedi bod yn sâl. Ond nid yr yfed, nid drugs, yn achosi'r peth. Jyst yr ysgolion, y ffaith, o rhaid i mi gymysgu cyn wybod beth oedd llenyddiaeth. Yr ail beth oedd y bobl nath ceisio sgrwio fi fyny! I fyny, i fyny! A nawr i lawr, ond i lawr. Gai fod Siôn Corn! Gai fod Siôn Corn! Fy addysg bellach, doeddwn i ddim eisiau mynd i Brifysgol Newydd Cymru yn Nhreforest i mi. Ces i radd mewn dyniaethau yn 1986, ond dim ond un peth dysgais yno mewn 3 mlynedd. Mae'n bosib i rywun sydd wedi bod yn cymryd heroin am flynyddoedd cael gwell gradd na rywun sydd wedi gwario eu penwythnosau yn mynychu clyddiau. Diolchgarwch. Diolch i'r tad. Gai fod Siôn Corn! Wel, rwy wedi dioddef mewn swyddi yn fy amser, chdi'n gweld. Nid yr hufen sydd bob tro yn codi'r brig. Y sgym sydd yn. Mae chwysu mewn swydd fel berwi pâr o sanau budr, nid fel yfed potel o laeth Cymraeg. Oh. Ei, ti, fi, ni. Ri, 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 gai fod Siôn Corn! O, rwy jyst eisiau parhau er mwyn parhau. Canlyniad sberm ac wy ydwyf. Da eisiau dilyn llwyddiant mewn llygaid neb. Byddwn ddigon hapus i bysgota am gweddill fy oes. Peintio'r walydd. Gai fod Siôn Corn! Gai fod Siôn Corn rhyw wedi cael llond bol o fod yn Iesu Grist. Crefydd, wel yn y bôn roedd yr hen JC yn iawn am garu eich cydfyn, defnyddio eich talentiau, etc. Pwy oedd e? Wel, chi, y fi, y ni. Ei, fi yw'r comiwnydd olaf yn Ewrop sydd i sgint i fynd i Cuba. Ei, ei, ti, ni, fi, chi. Pawb ond nhw, ei, ni, gai fod Siôn Corn. O ie, yeah, fi di'r comiwnydd olaf yn Ewrop, ac mae Lloegr yn cael ei redeg gan fab boi oedd yn y syrcas. Mae syrcas yn cael ei redeg gan fab boi oedd yn y syrcas. Chi'n gweld beth dwi'n dweud? Ystyr bywyd, wel, mae'r dyn hynaf yn y wlad yn yfed rym. Ei, ti, fi, ni, please, efo'n gilydd, a ga i fod Siôn Corn! Manylion arall perthnasol. Sai jyst eisiau Cymru rydd. Rwy eisiau pob pentre'n rydd. Rwy eisiau pob person yn rydd. Felly o'r gad, nid i'r gad, reit Mister Iwan. Ni oedd coloni cyntaf yr Ymerodraeth Brydeinig. Byddwch yn fwy goddefgar. Gai fod Siôn Corn, gai fod Siôn Corn, gad fi llonydd, diafol. Pwy yw'r Sais pal, car dy gymydog? Pwy yw'r Sais pal, car dy gymydog? A pwy dw i? A pwy ych chi? Ni, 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 ni. Nid yr E am ecstasy. Am ni, ni, ni. Ei, gai fod Siôn Corn! Gai fod Siôn Corn! Gai fod Siôn Corn, dyma CV i achub fy llaw ysgrifen a fy inc. A fy inc, mae'r inc, mae'r inc yna. Ac yma, o hyd, ni yw llwyth colledig, colegol, colledig Israel, reit?